Miya hor thanaio duty thangwi tongphuru lamao scooty accident wngwi langma chonai Sukumar Debbarmani mangkwthwi twiwi laharo haino hai kasulaikha. Tini Lembosora amchaini Sukumar Debbarma amchaini lukurok bini mangkwthwi tubui kha dumung phunugwi laharo kasulaikha. 2 hours hai lama kasulaimani pore Mohanpur PS ni SDPO hainai 3 din ni bagwi jora naharma bai lahar kasumani yakarwi rwkha. 3 din ni pore jodi wngya khai haino hai choba kotor khainai hwnwi sakha amchaini lukurok. Naitongdi Jaya Karwi Bharat TV. Kasulaijakmani tamni bagwi kasukha, rosamani tamni bagwi rosakha? Omo to miyani gothona, miya accident wngo 6:30 rokni time o. Ang to nukphailiya, ang last o phaiwi nukphaikha bini thwino, ani kaka no, kaka kwlaio, ani kaka kusu. Omo ani bwsaini kaka khe ani bwkha bwle. Hwnkhe ang nukphaikhe no, ang hwnkha tamo bwtwi khe accident kha, khe nukphaiya, thalang thangkha GB o, hwnkhe ang oro kabwi dukhu nangsukha bini bagwi. Bo duty khaio, night duty khaio horni security ta. Wngkha bo sana rwngliya ang bo to, hwnkhe phaima taimano bono oro accident khe kalang thangkha. Accident khai kalang pore khe phano nuknai kwrwi wngwi wngkha adha ghonta rok wngkhana. Hwnkhe bui chirikhogwi phaiwi nugwi kwlaijagwi bui joto thalang thangkha GB o. Hwnkhe no chini bwkha tongmaliya phaibaikha jati gosti rok buma song jotono bwsajwla bosong jotono lekha bini bwsajwla mangnwi. Hwnkhe amo bagwi bono tabuk teisa tabuk teisa phano bono bini je accident wngma mana nangnai omo maya sak chwng reha khaya. Borok je kasunai chwng teisa. Tini je tabuk rosaphano tabuk se kasuphinai. Kasunai. Police rok le tamo saka? Police rok ma borok to sai tongo. 3 din somoi. Ta khwnajuka 3 din somoi rwano hwnwi sama khwnao ang to. Thwinaini mung tamo? Sukumar Debbarma. Bini family koijono tong? Bong family bahamjwk tong tongo, bwsajwla mangnwi tongo, hwnkhe suk mangnwi. Bo para? Bo Lamchokdir para. O kasuma jaga khai? Omo khai main rasta no tabo. Main rasta o no ta chini nok thamani lama o no tamo. Obo ki sudu nongni para kaisa da hai na amchaini lukurok jotono kha nangwi phaikha obo hai? Jotono, jotono, joto jagani phaibaikha. Chini borokni wngwi ma phaibaikha ta. Nugwi. Tini se joto rosani hajakha tabuk na? Bai. 6 tarik, 7ta hoite 7:30 dige bo kaisa jagao chakri khai tongo. Bo duty thang tongo, on duty o. O on duty thangthani bo actually oro kiya curve tongo turning, bo thangkha, hwnkhe bono ang bo spot kwrwi nukya ba. Hwnkhe bono gari thutaikha, chwng to thutaio no hwno, bini mo pura damage wng thangkha, thwi phaikha. Hwnkhe bono loge loge no bini nokni borok rok sai manwi bono GB twlangkha. Hwnkhe chwng miya bo kisa chwng road block khailaikha. Chwng block khai tamni bagwi khai, chwng jonosadharon osubida wngthung obo naiya. Chwng naio parani borok, chwng justice naima ta. Jahate bini je o accident khainai bo romjak thung. Hwnkhe tabuk kwthwi phaikha, chwng kwthwini age chwngno borok, chwngno time rikha. 6ta da 10ta porjonto rikha SDPO saheb. Hwnkhe chwng obono naisingkha, naisingma pore borok chwngno justice rimaliya, borok try no khai tongo, borok kuno khaiya wngya, khai tongo, hwnkhe tak kwthwi phaikha, chwng spot o berakha, berama pore borok chwngno 3 din, 48 din, 3 din time sano, hwnkhe chwng bono 3 din time rwjakkha. O 3 din ni moddhe jodi borok mane khaimiya, mane daitto means borok jodi arrest khaimiya, kichu khaimiya hwnkhe chwng teibo, chwng chini, chwng teibo bo road block khaiwi teibo kotoro thanai chwng amtwi hwnwi chwng parani borok uansuklai tongkha ta. O kok hwnkhe khe miya prai mone khaidi 2-3 ghonta close, lahar kasumani pore already open khe riphaikha. Taisa tini phungni 10ta ni simi. Open khaiglak kamo chwng, borok chwngno somoi sankha. Khana 10ta 12ta jora tei ridi. Chwng rikha hwnkhe 12ta ni pore kuno chwngno borok information rimaya. chesta khe khai tongo hinwi sao. Borok bo khai tongo hinwi chwng aboni bagwi kisa sarok rikha. Erpore khe chwng taisa 12ta 1ta digi taisa block khailaikha ta. Tabuk taisa 48 ghonta somoi na haphikha. Taisa 48 ghonta time nao, dead body phaima pore chwng oro tonglaimani. Hinkhe borok chwng justice, chwng kichu ya, chwng justice nai. Romthung, arrest khaithung, bas. Obono Prai no o amchaio hai khe ba o elakaro. O Lemusora Chongmoni to Fishery College o accident wngo. Oboni twiwi kisaswk tamo message tongnai amchaini wngwi norok? Message obono chwng ayang Fishery College side o to wngo tongo. CC camera. CC camera, chwng tabuk chini parani hoite, elaka hoite chwng mono chwng demand tongo. Oro kaisa chwng o Hasamni bokhorogo kaisa electronic jatiyo kotor. Bono kaisa tongthung, hwnkhe o bazar side o kaisa tongthung, o curve jaga o, o Lila Chongmoni kaisa tongthung, chwng abono elakani pokho hoite, parani pokho hoite chwng obo naio. Hwnkhe tabuk nukhungo bini samung kwthar khainani bagwi twlang phikha dead body. Nukhungo samung kwthar khaina bagwi tamba Hindu somajo ba, je somajo tongmani chwng somajni kam ma khailai sinai ta. Hambai. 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 আমরা এই ব্যাপারে কথা দিতেছি এবং ওনাদের আগেরও কইছি, আমাদের 3-4 দিন সময় দেন, আমরা এর মধ্যে কোনো না কোনো পজিটিভ রেজাল্ট, যাতে তারা জাস্টিস পায়, ওইটার ব্যাপারে আমরা সম্পূর্ণ কোশিশ করবো, মানে একদম জি জান দিয়ে আমরা চেষ্টা করবো। এরকম কয়েকদিন আগে ফিশারি কলেজের সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে এবং এখানে ফ্যাটাল অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে এবং আমরা কিছু সময় চাওয়ার পরেও ওরা দিচ্ছে আমাদের সময় এবং 4-5 দিনের মাথায় আমরা গাড়িটা ধরতে পারছি। এরকম না যে এখানে এরকম যে একটা পর একটা অ্যাক্সিডেন্ট হইতেছে, জায়গার রোডের ইঞ্জিনিয়ারিংটা এখানে খুব ইয়ে, চারদিকে দেখেন জঙ্গল এবং আপ এবং তেরা বেঁকার মধ্যে। আমরা যদিও সামনে ফিশারি কলেজের সামনে নাকা লাগাইছি। না, স্যার, এখন নাকা টাকা তো ঠিক আছে, কিন্তু যেই গাড়িটা দিয়া এখানে তারা কইতাছে, এটার কি কোনো CC camera footage টুটেজ কিছু পাওয়া গেছে? চেক করতেছি, এখন অবধি এরকম কিছু মানে আমরা আইডেন্টিফাই করতে পারতেছি না, বাট আমরা চেষ্টা চালিয়ে যাইতেছি। যেখানে যেখানে সিসিটিভি ফুটেজ আছে, fishery college, Holy Cross college, সবখানে আমরা দেখতেছি। এবং কালকেও দেখা হয়েছে, আজকেও আবার দেখা হইতেছে। তো আমরা যদি কিছু ইমিডিয়েটলি পাই, আমরা ইমিডিয়েটলি অ্যাকশন নিয়ে নেব। তো আমাদের কিছু সময় লাগবো। তো এখন তারা যে রাস্তা অবরোধ করে রাখছে, এটার লেগে তো সাধারণ মানুষ সাফার করতেছে, এই ব্যাপারে আপনার কি বক্তব্য? আমরা ওদের সাথে কথা কইতেছি, আমরা দেখতেছি কি কতক্ষণের মধ্যে কি করা যায়। ঠিক আছে, thank you very much, sir. Thank you.